Физкультураны уонна спорду кытта доҕордоһуҥ, чэгиэн, чэбдик буолуҥ. Ок сиэлэ. Эдэр саас маһынан эрэ. Отохсу хаалыахха наада Баһылай сытыы хотуурунан киэҥник дайбаан тиэргэҥҥэ күөх оту тэлгээн иһэр. Бу көнө ньуурдаах Чурапчы тиэргэнигэр төһөлөөх сүүрэн-көтөн, ыстанан ойон ааспыта буолуой? Оҕо эрдэҕиттэн кытыгыраһа, кыанара хаанынан бэриллэн, удьуорунан утумнаннаҕа. Бу эдэр оҕо ааспытаһынан боппуолдьаттан муус таһааран эрэбит. Куйаас күҥҥэ тымныы боппуолдьа киирэр ыыстарыылаах буолар. Тымныы хайаан да таҥныахтаахпыт. Сыыстарбыт дьоно дьэ уһуннук холобур өрүттүбэттэр. Сыыстарыннар. Туохпут? Дьэ үөһэ үөһэ бырах. Үөһэ үтүө үтүө дьэ хаска. Дьэ. Бүттэ. Улууска киирдэ. Манна элбэх элбэх булуустаммыта. Нерэ бу күһүн бэлэмнээбит мууспутун сайыҥҥыга бэлэмнээбит мууспутун таһааран иһэбит. Биһи муус уутунан олоробут. Хаамай ыраас. Аадьуо таһаарабыт. Оо. Маны таһаарабыт. Элбэҕи таһаарарбыт түөрдү биэһи маны ууран биһэбит. Билим ыла биһи пока бииринэ. Көп болар мытта биир. Элбэҕи таһааттаран. Бу. Дьэ. Ух ты. Мышыгай. Бу. Манна угам диэбит. Ух ты. Дьэ, бу күн уотугар ыраллан бэйэтэ ууллуоҕа. Муустаах уу диэн буолар. Аны хаппахтаан иһэбит. Хаппахтыахпытын да сөп, хаппахтаабаппытын да сөп. Оо, бундук, тыа сирэ диэн маннык. Үчүгэй буолта. Убайым Баһылай Федорович олох ытыыры сымнаҕас, үрдэ үчүгэй майгылаах, үөрэ-көтө сылдьар, олох туох ып-ыраас, олох чэбир олох Ып-ыраас олох чэп-чэбир манна кэллээн аайы сарсыарда аайы манна массыына турар ким хайа иннэ турар да сразу массыыната уһуйбутунан барар. Манна үлэһит. Сарсыарда мин иннибинэ тура охсор кини уже ноутбугар үлэлии олорор бу киһи туйаан да уһуохту диэн көрөбүн. Үлэ, үлэ диин наар оннук. Өрөбүл да уһуохху. Кэлэн манна үлэлиир аҕай буолла наар ноутбугар олоро олорор. Онтон сарсыарда турбутум киһи манна массыыната уһуйа сылдьар. Ол кирдээх массыына хаан да барбат. Ону таҥаһа аба олох экипировката олох класс диэххэ наада. Кыра эрдэҕиттэн олох маннык барыта оннук таххан кэлэр буолар. Докумуона барыта суруга-бичигэ барыта по полочкам. 60 сылларга манна Баһылай кыра эрдэҕиттэн манна сылдьааччы бу оннугу элбэхтик көлүөһэйбит сирбит. Ити кырдалынан дьэ кылыйан кылыйар да оччолортон миин да баардаах баардаах курдук баһыйар этэ буоллаҕа онно. Манна кыра эрдэҕиттэн чаҕылхай төп-төгүрүччү көрбүт киэх харахтаах куолаһа этэргэ дылы чуолкай куолас, олох чуолкай куолас. Кини ханна сылдьара хаһытыыра барыта иһиллэр үчүгэй баай. Ону били маамата кэпсиирбэр өйдөөн кэллим. Балыыһалааһар олордохтуна киэһэ ыҥыраары таххан баран иһиллээтэ Бааса куолаһа барыта иһиллэр үһү ханан. Инньэнэн чаас ыҥыран ылан дьэ кэпсии көрө эй үөрэр этэ. Хайа баҕарар киһиэхэ киинэ түспүт, борбуйун көтөхпүт төрүт сирэ, сыттыын-сымардыын, уулуун-хаардыын, бэл диэтэр күн тырымнас сардаҥаларын ыһан күлүмнүүрэ ураты күндү буолар. Кыһыннары бу күөл ортотунан муна-муна дээссикинэн таххан кэлэ-кэлэбит, мурун тымпиэликинэн таххан кэлэ-кэлэбит. Манна улахан тустуу түһүлгэлэрин көрөр буолар этибит. Онно аан бастаан 1967 сыллаахха Куоркун улуу тренер Дмитрий Петрович Коркин иитиллээччилэрэ аан бастаан дьэ улахан маастардары кытта оскуола үөрэнээччилэрэ тустаннар, кыайталааннар дьону сөхтөрбүттэрэ. Ол хаһыакка тахсыбыта. Онно Николай Захаров, Вячеслав Карпов буоланнар уонна атын уолаттар дьэ. Үтүөкэн, бэртээхэй тустууну хапсыһыылары көрдөрөннөр өйтөн өйтөн-санааттан сүппэт кэрэ түгэннэри бэлэхтээбиттэрэ. Ол бу күөл устун айаннаан кэлэн, хааман кэлэн, атыы хааман кэлэн ол тустуулары көрдөхпүт дии. Дьэ бу номоххо киирбит улахан күөл биһини Чурапчы олохтоохторун аһата-иһиэтэ минньигэс собо балыгынан күндүлээн, андытынан эмиэ үөрдэн-көтүтэн, кус-хаас ыттаран, бу биһиги этэргэ диэри дьэ биһиги маҥхааһайбыт, биһиги ампаарбыт, бу биһитини аһата-сиэтэ олорор ытык күөлбүт, улахан эбэбит. Бастакы кылааска үөрэниэхпиттэн ону бүтэриэхпит диэри олорбут дьиэм. Ол кэнниттэн өссө онно ийэбит олорон биһи университекка 5 сыл үлэлээт, онтон салгыы 4-5 сыл хомсомуолга партия рекомугар хомсомуолга үлэлээн онно олорбут дьиэм онно баар. Онтон өссө үлэһит буолан баран Хадаар оскуолатыгар үлэлиир кэммэр ийэм соҕотоон олорбута. Онтон салгыы Профсоюзка үлэлиир кэммэр, Эриликкэ совхозка үлэлиир кэммэр эмиэ ийэм олорбута. Онтон кылгас кэмҥэ кэлэн эмиэ олоро сылдьыбыт үтүөкэннэ бэртээхэй диэбит. Ибилигин суох көтүллэн бу 200 сыллааҕыта көтүллүлэр. Ол оннугар саҥа тутуу, таас тутуу бырайыактанан, торумнанан тутуллаары турар. Онон Чурапчы киэркэйэр. Төрүт дойду кэриэтэ күннээх оҕо сааһы тэҥҥэ аһарбыт, оонньообут-көрүлээбит үөлээннээхтэрин сүрэххэ-дууһаҕа чугас буолаллар. Кинилэрдиин көрсүһүү санааны көнньүөрдэр, сүргэни көтөҕөр. Оо, Здорово! Здорово! Бу кэллибит, хаҥа кэллибит. Бу миэннэрэ дэ бииргэ үөрэммит. Нулевойтан онус кылааһы бүтүрүөх. Итигэ диэри бииргэ үөрэммит. Бу биир паата олорбуппут. Миилэ биһиги эмиэ этиһэн охсуһан. Бу кинилэргэ хуру-хурусаллар. Ону мин таһаммын кинилэри ыал оҥортообут дьонум тураллар. Былатыанаптар Герой ийэ, 10 оҕолоохтор. Герой аҕа, молодец аҕа. Дьэ, бу Платонов Герасим Степанович, Людмила Дмитриевна Платоновтарга кэллибит. Ону бүтэрэр дьылбытыгар саас экзамеҥҥа бэлэмнэнии буолла. Уол быыһыгар дьэ күрэхтэһиибит, стратегиябыт чугаһаан, биир күн экзамен күнүгэр түбэһэн Биһи зачет биэриэхтээх уолаттар атах оонньуутугар Дима Федоров мин буоламмыт тиийэн дьэ стадиоҥҥа Поликарп Егорович Барахсанов аатынан стадиоҥҥа Поликарп Егорович тыыннаах эрдэҕинэ дьэ ыстанныбыт. Поликарп Егорович барытын протоколлаан иһэр. Онтон туран эмискэ баайы дьэ булаттар. Балаһыанньабыт ыараата, Бааскаҕытын баран булан аҕала охсун. Бааска ыстамматаҕына кыайан бириистээх миэстэ тиксибэт үлүгэр буолла диэтэ. Инньэ диирнээгиттэ Дима биһи бирисибэт үрдүгэр түстүбүт даҕаны оскуолаҕа тэптэрэн тиийдибит. Тиийбиппит Вася экзаменын саҥа суруйан бүтэрэн таххан эрэр эбит. Кэлэрин кытта тахсарын кытта чэ Васька бардыбыт ыстанар буоллун, хайаан даҕаны зачет биэрдэххинэ эрэ табыллар үһү диэн Поликарп Егорович эттэ диэн буолла. Инньэ гынаммыт Бааскабытын илдьэ дьэ төттөрү стадиоҥҥа кэллибит. Кэлэн баран Васябытыгар туга да суох, ону киэдэ ылсан эчэ трустуктаах да маайканан ыстан диэммит ыстанна. Бастакы түүтүгэр олох тэйиччи баайа түстэ. Ол түспүтэ мээрэйдээн көрүппүт түөдэн миэтэрэттэн ордук буолла. Ону Поликарп Егорович көрөн баран, «Ээ дьэ аахпаппын, кэнниттэн тыаллаах этэ» диэн кэбистэҕэ үһү. Биһи Дималыын дьэ сирэй-сирэйбитин көстөн кэбистибит. Онтон дьэ Баасканы. настройкалаан баран дьэ аны иккитэ ыстан диэммит ыстанна. Ол ыстаммытыгар син биир били сиргэ кэлэ-кэлэ түһэ турар. Инньэ түөрт миэтэрэттэн ордук түһэн, кылыыга, ыстаҥатыгар эмиэ сүрдээх күүскэ ыстанан уонна куобаҕар да бэккэ ыстанан Зачет бой биэрэн, орто оскуолалар хамаандаларыгар бастакы миэстэни ыллыбыт. Итинник оччолорго Вася Посельскай алтыс кылааска ыла атах оонньуутун умсугуйан, итийэн-кутуйан дьарыктанан барбыта. Ол кэмҥэ улуу тренер Дмитрий Коркин Чурапчыга тустуу оскуолатын тэрийбитэ. Бииргэ үөрэнэр уолаттара тустуунан дьарыктаммыттара. Ону ааһан остуол тиэниһигэр, баскетболга, волейболга секциялар утумнаахтык ыытыллаллара. Ол гынан баран Вася уол тоҕо эрэ ала-чуо атах оонньуутун талбыта. Оскуолабыт көрүдүөрүгэр ити кыһын этэ. Оскуолабыт көрүдүөрүгэр бэлэмнэнэн бараммыт физкультура уруогар киирэн онно дьиҥнээх зачетка ыстанныбыт. Онно мин бастакы миэстэ буоллум. Кыылга, ыстаҥаҕа. Иннинэн дьэ уолаттарым өрүкүнэйи буоллулар, оо баһылай дьэ чемпион бааска иһин дииллэр. Кылааспар бастаабыт киһи хаһан да оннук бастыы илик этим. Кыргыттарга иҥ каттарар этибит, Макарова Клавалаах иҥин абытайдар. Ыстаныыларга, сүүрүүлэргэ быһырыга дьэ. Онтон ыла атах оонньуута сөбүлээммин Онон дьарыктаныһыкпын диэн. Уонна убайдарым Алексей Собакин, Петр Посельскай диэн бааллар этэ. Олор оройуоҥҥа куруутун бастыыллар уонна бэйэлэрин икки ардыгар күрэхтэһэллэр. Рекорд боҕун олохтууллар Чурапчы стадионугар. Ону көрөн улааттаҕым дии. Ол улаатаммын дьэ ата оонньуутунан күүскэ дьарыктанан Сэттис кылааһы бүтэрэрбэр аҕыс кылаастаах оскуолаларга төрдүс миэстэ буоттум оройуоҥҥа, онтон ахсыһы бүтэрэрбэр бастаабытым, тохсуһу бүтэрэрбэр эмиэ төрдүс буоттум, онтон онуһу бүтэрэрбэр эмиэ бастакы миэстэни ылбытым. 1968 сыл бастакы Манчаары оонньууларыгар онус кылаас үөрэнээччитэ Вася Посельскай аата дорҕоонноохтук иһиллибитэ. Сүүрэн кэлээт хара буортан тэбинэ түһээт кытаанахтык кылыйан ырааҕы түспүтэ, куобахтаан ойон утарсааччыларын сабарыйбыта. Ити эдэр спортсмеҥҥа бастакы улахан ситиһиитэ, кыайыыта спорт аартыгар кынаттаабыта. Бу кэннэ эдэр уол Дьокуускайга Саха судаарыстыбаннай университетыгар үөрэххэ киирэр. Спорт аксакаала Валерий Кочнев дьоҕурдаах эдэр киһини таба көрөн, салгыы күүскэ эрчиллэригэр, дьарыктанарыгар сүбэлээбитэ, үтүө тылынан алҕаабыта. Хос булан биэрдилэр Эргэлээххэ анаатылар. Николай Санников, Уйбаан Горохов диэн улахан кылыыһыттар, атах оонньооччулар, республика рекордсменнарын кытта биир хоско олордум. Уонна Слава Окаракаптыын Амма эмиэ бэйэм тэҥ ровно тэбис тэҥ сылаахпыт. Иккиэн атырдьаҕын алта күнүгэр төрөөбүппүт биэн сыллаахха, онон дьэ оннук сөп түбэһэммит наһаа үчүгэйдик олорбуппут, дьарыктаммыппыт уонна 1970 сыллаахха Кылыыга маастар нуорматын толорбутум. 71 сыллаахха Россия маастарынан буоттум. Кылыга саҥа уонна үс көрүҥ түмүгүнэн троеборьеҕа уонна улахан дьоҥҥо Манчаары спартакиадаларыгар иккис, үһүс миэстэ буолуталыыр этим. Онон уонна республика Саха сирин норуоттара спартакиадатыгар эмиэ миэстэлэһэн, Дальний Восток Сибиир күрэхтэһиилэригэр Дьокуускайга ыытыллалларыгар онно миэстэлэһэн, Мин республика тарбахха баттанар күүстээх кылыыһыттар ахсааннара киирбитим. Василий Федорович урут университекка үөрэнэ сырыттахпына биир чаҕылхай баҕайы чэпчэки баҕайы уол кэлэн биһиги группа тэрийбиппит. Ол группаҕа кэлэн бииргэ дьарыктаммыта. Сыл аайы рекордун эбэн-эбэн, результатын эбэн-эбэн маастары толорон биһитини бэйэбитин ыксатар киһи буола сылдьыбыта. Дьэ, эҕэрдэ буоллун. Бу мин дьэ дьиҥнээх оҕо сааһым ааспыт алааһыгар кэллибит балыыһа алааһа. Бу ити балыыһаҕа буоллаҕына эпэрээссийэ оҕону көрөн, түннүгүнэн. Оо, буллан ити мин олорбут түөрт квартиралаах дьиэлэрим бааллар этэ, ол хаҥа дьиэлэр тураллар. Ити, ити арыы бу бэтэрээ өттүгэр түөрт квартиралаах олорор дьиэм баар этэ. Дьэ ити дьиэттэн бастакы кылааска хаалаан онус кылааһы бүтэриэхпэр диэри уонна үлэһит буолуохпар диэри бу алааһы ортотунан элбэх сиргэ хааман. Манна бу волейбол боҕо оонньоммут сирэ, лапта боҕо оонньоммут сирэ, спорка уһуллубут алааһым бу баар. Балыыһа алааһа диэн. Дьэ манан бу балааһыны туорааммыт, ол уулуссаны көрдөрөр утары. Ити уулуссанан дьэ бу эҥэринэн Итиннэ партия райкомун дьиэтэ баар этэ, мас дьиэ, маҥан райком сэкирэтээрдэрэ олороллор этэ, району эбилисэ олороллор этэ. Уонна итинэн тротуарынан дьэ төттөрү-таары тиэһин да тиэһин. Уонтан тахаһылы быһа. Дьэ ол бу элбэҕи анатар, ол биһир. Дьэ биһиги Чурапчылар Баһылай Федорович Бэһиэскэй диэн ааты иһиттэхпитинэ бу Чурапчы спорт туоната уонна Чурапчыга төрүт национальнай Илья оонньуутун кытта быһаччы сибээстиибит. Ол курдук биһи көлүөнэ ыччаттарга бу бионус алтонус алардаах көлүөнэ ыччаттарга Баһылай Бэһиэлискэй манна буолар спартакиадаларга, ыһыахтарга сүүрэн элэннэтэрэ, кылыйан кылбаннатара биһи оҕо ааспытыгар оннук өйдөбүл хаалан хаалбыт. Мин биир бэйэм оҕо сааһым өйдөбүлүгэр бу билигин эргэ Поликарпов Барахсанов аатынан стадиоммутугар сааскы сайыҥҥы спартакиадалар уонна ыһыахтар бииргэ буолаллар этэ. Онно атах оонньуута биир сүрүн миэстэни ылар этэ. Дьэ онно ол кырдалтан, ол хонууттан хаҕаламмыта бу элбэх ол хаҕанааҕы көлүөнэ биһиги бастыҥ атах оонньооччулар бу кыайыылара-хотуулара Өлөксөй Хабаакын, Баһылай Бүөтүр Бэһиэлискэйдэр, Миитэрэй Эвристэп, Ньукулай Адамов курдук дьоннор. Онон мин олох өйдөөн, улаханнык өйдөөн хаалбытым Баһылай Федорович кылыытыгар наһаа билиҥҥинэн эттэххэ үрдүк техникалаахтык муус маҕан формалаах, муус маҕан эттээх-ииннээх уол олох ыстанан иһэрэ харахпар билигин да оччотооҕу стадион штакетнигын үөһээ өттүнэн билигин да көстөр. Оннук өйдөбүл биһи. Иккиһинэн Баһылай Федорович бу биһи көлүөнэ оҕолорго 70 сылларга биһиги ыччаппыт лидерэ. Ол курдук 1973 76 сыллардаахха кини манна Чурапчы партия райкомун иһинэн комсомол отделыгар тэрийэр отдел сэбиэдиссэйинэн уонна онтон халкы комсомол икки секретарынан үлэлээбитэ. Чурапчыга Баһылай чахчы таһаарыылаахтык үлэлээбитэ. Үөрэх кыһатыгар учууталлыы сырыттаҕына эппиэтинэстээх, харчимнээх, тэрийэр-салайар дьоҕурдаах киһини райкомолга сэкэртээринэн анаабыттара. Тута ыччаты көҕүлээн олоххо-дьаһахха кытыннаран, араас субуотунньуктары ыытан, үлэни-хамнаһы иилээбитэ-саҕалаабыта. Партияҕа, профсоюз дьиэтигэр дьоһун кылаатын киллэрбитэ. Ол сылдьан ытык иэһин төлүү армияҕа сулууспалыы барбыта. Онно даҕаны бэйэтин кыанар буолан чиэстээхтик сулууспалаан, табаарыстара киэн туттан, кини тылыттан тахсыбат этилэр, мэлдьи инники кэккэҕэ буолара. Рота замполитынан иитэр-өйдөтөр үлэҕэ онно автомобильнай чааска түөрт ырыһынар уголовниктары кытта сулууспалаатым. Ону арааны сытыы-хотуу уолаттар доруобуй улахан дьоннор. Миигин иэтэхтэрэ да таппат дьоннор. Олор этэн, товарищ замполит, вы думаете, что нас перевоспитаете, да? Нет, почему? Я выполняю свои обязанности. Я вам говорю, рассказываю, довожу до вашего сведения нужной информации, как надо стать хорошим человеком, настоящим человеком в Индии. Вы слушайте, ваша обязанность слушать хорошо и выполнять то, что я говорю. О, да, лейтенант, правильно говорите. Онно ротабар кэтин наһаа сөдүллээбитим, миигин наһаа ытыктаабыттара, ылыммыттара. Төһө да уголовниктар буолбуттарын иһин, ону ол төрдө манна төгүлүнэн туһанан этиэхпин баарабын, тоҕо эн ону ытыктабылынан туһанна, хаха оҕото азиаттар, казахтар иһин бааллар, халлааттар. Ону арай кэллэм ута Канцелярия диэн баар. Рота командира уонна рота старшината уонна арыгылаабыт саллааттарын накаастыыллар. Хаан такыа диэри накаастыыллар. Ону мин бу хайтах саллааттары хаан такыа диэри накаастыгыт диир. Маны бу маны табыллыбат этим. Ити тылгытынан өйгүтүнэн санаатынан халлааттар иитиэхтээххин. Диэппэр онто дьэ дьону буугунаһа түстэ. Иккиэн хохуоллар, улахан бойдоннор, муннулар олох хамсыы түстэ. Оо, то вот вы как говорите. Посмотрим, как вы будете работать с ними. Ага, вот этих пьяниц, алкоголиков как будете воспитать? Посмотрим. Аны хайа барааманы тахамараан. Онтон ыла канцелярия мен оҕото хаһайыммын. Онтон ыла да дьаһаллааты хантан истибиттэрэ буолла. Мен халлааттар истэллэригэр иннэ диэбэтээме. Просто ону истибиттэр уонна миэхэ сыһыан оло рота халлааттара барыта миигин. Тылбын адьаады истэллэр. Киэһэ онно казарма ответственный офицер быһыытынан хоно иһин хаалабын, онно ас ас аҕалан биэрэллэр. Туох минньиэс да минньиэс хортуоска һөө минньиэс это. Что вы делаете, ребята? Вы наш уважаемый командир. Армияттан кэлээт быраабы араҥаччылыыр уоргаҥҥа үлэҕэ киирэр. Нус-хас олоҕу түстэһэн ис дьыала министиэристибэтин Чурапчытааҕы салаатыгар үлэлиир. Каадыры аттаран туруоруу политическай хайысханы сүрүннээн эппиэттээх дуоһунаска сылдьыбыта. Профилактика үлэтин биһи нэһилиэнньэ үчүгэйдик ыыппыппыт. Кэнсиэр бөҕөнү ыытан нэһилиэнньэ. Гастроллаан, күрэхтэһэн, олох Россия милицията этэргэ диэри республика үчүгэйдэр ахсааннарыгар сылдьыбыппыт. Аны каадыры барыта спортсменнары үлэ алабыт. Спорт маастардары, тустууктары, ата оонньооччулары, сүүрүктэри, хайыһардьыттары спортивнай отдел буола түстэ. Ол спортивнай отдел буолла даҕаны бэрээдэк кэспэттэр буолла. Уонна ырыаһыттары, үҥкүүһүттэри үлэҕэ ылла. Культура уус-уран самодеятельность кыттыылаахтар. Иннинэ отдел да отдел буолла. Милиция отдела, милиция, прокуратура, нарсуд бары өйдөһөн үлэлиир, тапсан үлэлиир этибит. Ити эмиэ сэдэх көстүү. Тоҕо диэтэххэ, аты сиргэ оннук эйэлээхтик үлэлээһин диэн суох этэ. Биһи Баһылайдыын 1992 сылга булугастай көсүһүүбүт. Чурапчыга мин оччолорго районо районный отдел народного образования нууччалыы эттэххэ Чурапчы улууһугар инспектор начальной военной подготовки и физкультуры диэн үлэлээбитим. Онон командировканан нэһилиэктэри кэрийэн Хадаарга тиийдим. Хадаарга була Баһылайбыт олорор, кэргэнинэн Александралыын саҥа уоллара Федор оччолорго уонна кыыстара баар. Онно дьэ хоноһо буллум. Дьэ ол хоноһолуу олордохпуна киһим дьэ наставник буолла. Кини райкомол бастакы секретарь уруккута. Били райком үлэһитэ. Дьэ ону кытта сүбэлэһэн кэпсэтэн ыччаттарга тиийдэхпинэ бу сүөһү туһунан саамай моһуктанар боппуруоһум оччолорго сахалыы үчүгэйдик билбэт диэххэ курдук этим. Онтон була сүөһү ааттарын-суолларын тиҥэһэ, тыһаҕа сиҥиннэргэ буккуллар этим. Ол иһин киниттэн бастакы наставление ылбытым уонна эдэр ыччаттары кытта хайдах кэпсэтэбин диэн боппуруос биэрэрдээх этим. Ону кини көмөлөспүтэ. Онно үчүгэй баҕатык ол Хайахсыкка эмиэ сылдьыбытым барайадым. Онно ровно районо үлэлиир наставнигым олорбута. Кинилэргэ сылдьыбытым, онно сылдьыбытым. Вот. Отон Баһылай бэйэтэ авторитет бөҕө оччолорго армияттан кэлбит байыаннай киһи, партиялаах киһи, комсомол лидера, чыыс да барыта чалхай киһи. Дьэ онно кэпсээнэ-ипсээнэ буолнайа, онон ырыа аргыстаах киһи буоллаҕа дии. Ханна бардыбыт баянын тута сылдьар ырыа ыллаан бөҕө Чурапчы театрын оонньообута, мин эмиэ оонньоотум. Райкомолга үлэлээбитим, мин эмиэ райкомолга кэллим. Онон Заворг диэн үлэлии иһиллибитим. Чэ, үс сыл устата Чурапчыга араас үлэни бардым билсэн, көссөн, үчүгэй баҕайытык олорбутум. Онтон манна кэлбитим баһылбыт буолана НВК тиийэн кэлбит мин кэннибиттэн. Дьэ ол онно сылдьаммын дьылҕам кыһайыытынан куорат киһитэ буолааллыбыт. Дьиэ кэргэнинэн бары. Аны куоракка кэлэн тугу үлэлиибин диир тахмына оҕо спорт оскуолатыгар ыллылар. Иннокентий Юрьевич Григорьев директордаах Олимпийскай эрэ оҕо спортивнай оскуолатыгар республиканскай оскуолаҕа онно специалист буоллум. Тэрийэр спортивнай отдел исписэлииһэ. Онно үлэлээн, ол үлэлии олорон күрэхтэһии бөҕө ыытабыт. Онно ол ыытан кэпсиибин, ипсиибин күрэхтэһиини комментарийдыы былаан. Ол ону сылдьарбын көрөн Балай өлөрүбүтэн туох диэтилэр. Телевидение үлэлиэххэ диэтилэр. Ону НБК-лы Эрэл диэн физкультурно-спортивный комплекс республика оскуолаларын кылаастарынан күрэхтэһиннэр эбит. Ол Рдишор, Григорьев. Ол күрэхтэһиннэрэммит онно эмиэ комплекска күрэхтэһэллэр, эмиэ готов курдук, только оҕолорго. Ону ыла телевидение кэлэн оһолла. Нина Прокопьевна Харитонова баһылыктаах ону эһи курдук биригээдэ элбэх режиссердар, редактордар, оператордар уонна биһи спорт школалар бары командировка бардыбыт. Ону устабыт, мин мин Нина Прокопьевна комментаторда диэтэ, ону комментатордыыбын күрэхтэһиилэри. Ким хайта күрэхтэһэрин, ким хайта санарын, үүрэрин, тардынарын, анньынарын барытын кэпсиибин, хахалыы кэпсиибин. Онтуом арата республика көһүннэ. Дьэ ол кэнниттэн миин үлээ ыллылар. НВК-ҕа. Уонна Тарас Лукич радио үлээ ылла. Иннигинэ икки үлэ үлэлэнним. Саха радиотыгар үлэлээтим. Спортивнай саха сирин биэрдим уонна телевидение эмиэ саха спорт ТВ спорт диэн передачалаатым. Онно Евгений Петров режиссерум, операторым Сэмэн Васильев диэн кыһыҥҥы улахан дьоннор бааллар, специалистар. Онон дьэ ТВ спорка передача бөҕө ыытан, кэпсээн, Баһылай Гаврильевич Румянцевтан, Румянцев туһунан көрдөрөн, Алкивиад Сидорович Иванов тустууктар, ата оонньоочулар туһунан передача бөҕөнү оҥорон, Аан дойду чемпионаттарыттан, тустууттан, тустууну кэпсээн, ону үөлээннэхтэрим Иван Петрович Ушницкай кэпсиир, иккиэн кэпсиибит. Онон эмиэ муокастаах Ерыгин турнирыгар иҥин биһэннэрэ саха уолаттар кайтаран хаалаллар. Ороҕор. Ол кайтардахтарына биир да тренер кэлэн кэпсээбэт. Оччо журналистар биһи балааһылабыт бэйэбит эрэ кэпсээммит Тугу аныырбытын барытын кэпсиир буоллахпыт дии. Вот. Онтон кыайыы-хотуу буоллаҕына дьэ тренердэр кэлэллэр уонна тоҕо миигин ыҥырбатын былдьаһык буолар аны телевизорга кэпсээн. Баһылай оттон мин өссө тоҕуһун сыллаахтан билэбин. Ол саҕана биһиэхэ радио директорынан Тарас Лукич Тарасов кэлбитэ уонна оттон оччолорго спортивнай хайысхаҕа биһи үлэлиир киһи дьэ өйдөөбөппүн. Ол иһин даҕаны аҕалбыта буолуо Баһылайы. Дьонтон ыла кини дьэ билигин бу Саха сирин спордун туһунан араас хабааннаах биэриилэри оҥорон кэллэ. Онон кинини биири бэлиэтии көрөбүн. Кини куолаһа оччоттон баччааҥын уларыйа илик. Хоро-хороҕор ыйытааччылар дьон. Бу киһи сааһа хаһыйтын. Наар ону ыйыталлар. Үллээбитэр ааттаах дьэ кини дьигинэ. Ол курдук кини сибиэһэй, эдэр, эрчимнээх куоластаах киһи этэ. Телевидение эмиэ материаллар оҥорор этэ ол сонуннарга на. Дьон да ханнык программанан үлэлиирин мииттэ ыйытар этэ. Мин даҕаны оччо-бачча билбэппин да баарына суоҕунан сүбэлиир буоллаҕым мин биир. Хаманнык программаны ылан туруорун ол инниттэн кини компьютер булуммута, камератын эмиэ ыйытар ханныгы ыллахпына үчүгэй диэн сүбэһитэ мин буолан хааллым хайда эрэ дьиҥнээх телевизионщикта ыйыппакка мииттэ ыйытар ону дьэ сүбэлиир буоллаҕым дии маннык гын оннук гын ол оччолорго хаһан саҕаланыаҕыттан ыйытар этэ куруук звоннаан ыйытар этэ. Дьэ маннык туох кэллэ тугу баттыыбыный диэн компьютерга хайдах хачайдыыбыный диэн ол курдук ыйытар. Аны бу араадьыйатыгар эмиэ олорор буоллаҕа. Онно ханнык программа сөп түбэһиэҥин диэн онно премьертэн төһө баарар хачайдыыр буоллаҕа. Василий Федорович спорт тыҥааһыннаах, күүрээннээх эйгэтин истээччигэ табан тиэрдэрин мин өрүү биһириибин. Кини спорт түһүлгэтигэр чахчы бу аһаҕас микрофоҥҥа буола турар күрэхтэһиини этэн-тыынан, саҥаран суруйар, ол кэнниттэн дьэ таҥан таһаарар. Ол иһин кини биэриилэрэ өрүү сырдык тыыннаах, кыайыыга дьулуурдаах буолаллар. Кини радио-журналист эрэ курдук буолбакка, өссө суруйар кыахтаах айымньылаах суруналыыс. Саайтарга, журналларга, хаһыаттарга нууччалыы, сахалыы тылынан суруйуулара олус киэҥ далааһыннаах буолаллар. Ол иһин спорт устуоруйатын үйэтитэр журналист диэн ааттыам этэ. Кинини кытта биһиги аһаҕас эфирдэргэ элбэхтэ Азия оҕолоруттан, спартакиадалартан, Манчаарыттан быһа трансляциялары ыытар этибит. Билигин даҕаны ыыта сылдьабыт. Ол иһин кини бу этэр-тыынар сатабылын мин куруук биһириибин. Олоххо даҕаны кини итинник олус көхтөөх уонна киһини угуйар, тардар киһи буолар. Куруук байаанын илдьэ сылдьан ырыаны тардан кэбиһэр, оччоҕуна дьэ биһиги редакциянан бары ыллаан-туойан барабыт. Кини бөҕө куттаах саха киһитэ, ол иһин бу оннооҕор күн сардаҥатын кытта сарсыарда ахсын үөрэ-көтө кэпсэтэр уонна бу саҥа суруйбут кинигэтигэр биир интервьютугар олус сэҥээрэ аахтым. Сарсыарда кыһыҥҥы тымныыга хааман иһэн Ойуунскай эбэтэр Өксөкүлээх боруонса мөссүөннэригэр бэйэтин ситиһиитин, олоҕун хаамыытын кэпсээн ааһар. Ол иһин кини олоххо сирдээҕи дьолу билбит киһи диэн аҕа табаарыспын сыаналыыбын. Киһи то киһини кытары бииргэ ырытаҕына билэр буоллаҕа дии. Мин Баһылайдыын кини дьиҥинэн журналистикаҕа хойутаан кэлбитэ. Ол гынан баран Чурапчы спорт дойдутун киһитэ буолан уонна бэйэтэ даҕаны спорка кыттыбыт буолан спорду үчүгэйдик сразу сырдатан киирэн барбыта. Уонна дэгиттэр араадьыйаҕа даҕаны, телевизорга даҕаны, хаһыакка даҕаны барытыгар далааһыннаахтык үлэлиир. Ону алдьархай үлэһит сарсыарда эрдэ туран түүннэри уһуруйар. Мин холобура туохтуубун оҕо эрдэхпиттэн ыарыһах буоламмын холобура араадьыйа эҥин телевизорга кэпсиир буоллахпына туох да бэлэмэ суох араазы кэпсээбитэ киирэмэ. Ото кини олох хайаан да сурунан баран онтугутуттан добдугураччы ааҕар. Ону буоллаҕына оппуойаска буоллун, туохха буоллун чэчигирдик. Ону мин була били кэпсэтээри гынар буоларбын. Давай оннук маны киниэхэ онну мара дьон билсиэххэ хайҕай. Оок күн үлэтин оҥорон баран биирдэ бар. Ответственностаах баҕайытык сыһыннаар. Онутон Россия чемпионаттары хаста да бииргэ сылдьыппыт Санкт-Петербурга, Москваҕа уонна Красноярскайга Ерегин турнирдары бииргэ сылдьыппыт. Ол оннотон ордук туохха бииргэ сылдьыбыппыт. Афиныга элбэхтик маны ыаллыы хоско түспүппүт. Туох олимпиадатыгар эмиэ бииргэ сылдьыппыт. Пекин олимпиадатыгар. Билигин даҕаны ити саастаах дииллэр, онно буоллаҕа 75 кыдьык син саастаах курдук. Ол гынан баран ырыатын кэмигэр ойуоккалаан эрэ. Ыстаҥаҕа кылыыга дии-дии ойуоккалаан ылар. Уонна то бу дьиэҕэ саамай улахан туохпут туох буолар кини мин бырааһынньыктарбар даҕаны туохтарбар да сукурутун кэлэр. Бу бу дьиэ малааһыныгар байааннаах кэлэн киэргэппитэ. Виталий Андросовтыын. Аны буоллаҕына туох бу дьиэҕэ это бу республикаҕа элбэх дьиэҕэ оннук түгэн буолбатаҕа буолуо. Роман Дмитриевиһи кытары Мюнхен Олимпиадатын пьедесталыгар икки өттүгэр турбут Ибрагим Джавади уонна Огнян Николаев бу дьиэҕэ ыалдьыттаабыттара. Онно ол бу дьиэҕэ мин кинилэр дьиэлэрэ эмиэ ыалдьыттаан турабын Ираҥҥа уонна Болгарияҕа. Онно ол хардарыта тирдик ыалдьыттаһыыны барытын видеоҕа араадьыйаҕа устан историяҕа хаалларбыта. Араадьыйаҕа телевидениеҕа көстүбэт күлүм гынан ааһан хаалар, онтон суруйбутун-бичийбитин суоруллубат, сүппэт. Баһылай Посельскай хаһыакка суруйар, өссө ааһа түһэн саха спордун историятын үйэтитэн биэс кинигэ ааптарынан буолар. Быйыл 75 үбүлүөйдээх сылыгар «Кылыйар кырдал ыҥырар» диэн кинигэтэ сүрэхтэннэ. Оҕо сааһым. кэмнэрин, кэрэ кэмнэрин суолун-ииһин устун айаннаан иһэбит. Мин манта, манна дьэ 20 чаһыл устата бу икки өттүнэн тротуардар бааллар этэ. Онон хаама иимэн оскуолабар барарым. Бу хаҥас диэки итиннэ партия райкомун дьиэтэ баара, онно үлэлээбитим. Бу диэки партия райкомун бастакы секретардара секретардара олорбут дьиэлэрэ ааста, Листиков Илья Павловичтаах. Бу диэки дьэ бу Ленин болуоссата бу диэки барыта таас дьиэнэн дэндэйбит, кэрэтийбит, тупсубут, Чурапчыбыт. Урут мас дьиэлэр эбит буоллахтара билигин таас дьиэлэр тураллар дьэндэйэ. Бу кэллэр ШШ. Бу уҥа диэки бу ШШ оскуолатыгар Ньулубой кылааска үөрэнэ киирбитим. Дьэ бу историческай улахан кырдьаҕас оскуола турар, реставрацияламмыт, чөлүгэр түһэриллибит. Уонна бу баара да үчүгэй буолла. Маһа, бэрэбинэтэ барыта былыргы гражданскай сэрии саҕанааҕы тутуулар. Олох даҕаны былыргы үйэтээҕи Тутууларга иһиргэ кэллибит. Бу ШКМ оскуолата диэн школа рабочей молодежи, коммунистической молодежи, манна гражданскай сэрии бу былыр тутуллубут дьиэҕэ биһиги ньуловой кылааска үөрэнэ киирбитим. 1957 сыллаахха аҕам сиэтэн аҕалбыта. Хаартыскаҕа түһэрэ-түһэрэ, онон ньуловой кылааска үөрэнэ олорорбутун ол аҕам түһэрбит хаартыската баар. Альбоммутун, барыбыт альбомун киэргэтэр. Онно тиһи билигин ыалдьыттаабыт Гера Платонов тыын бу кылааска бииргэ олорон түспүппүт. Бииргэ биир кылааска үөрэммит оҕолорум хаартыскалара үксүлэрэ онно ньулубой кылааска олорорбут баар. Билигин бу оскуола көрөгү курдук хатанан турар. Ото маһа былыргы, ол халыҥ үчүгэй бэрэбинэлэр былыргы ол гражданскай сыһыаҕынааҕы бу Чурапчы былыргы үөрэҕириитин историята үрдэ халыҥ элбэх бу ол буллаҕына плита ыйаабыттар. Манна хоруга буоллаҕына, биһиги оскуолабыт саха бастакы лингвист учуонайа Семен Андреевич Новгородов аатын сүгэр диэн. Билигин Новгородов аатын сүгэр, онтон биһиги үөрэнэрбит саҕана гражданскай сэрии геройа Ефим Иванович Хорошов аатын сүгэр этэ. Бу аһаҕас миэстэҕэ бу көрөөт ити спорт площадката турар итиннэ икки этээстээх оскуола баар этэ. Биһи онно оскуоланы бүтэрбиппит. Билигин буолла ол антах диэки үс этээстээх таас оскуола дьэндэйэн турар. Ити барыта олохпут сайдыытын көстүүтэ, бэлиэтэ. Ону бу иннинэн аспаал суол тыргыллар, Чурапчыбыт үүнэр, сайдар. Онтон биһи үөрэбит, киэн туттабыт. Онон дьэ олох инники диэки баран иһэр. Бу оскуола иннигэр бу урут биһи лапталыыр этибит, манна хаабылалаһар этибит. Туох да онно саабылаһыт уолаттар диэн туспа буолаллар. Олох таптарбакка, өлөн биэрбэккэ кыайыыны ылаллар этэ. Мин даҕаны иһин ортоһуор хаабылаһыт этим. Бу киисэргэ хаҥас илиигин тоһуйаҕын уонна искэ быдык дьөлөн Онон биир ол саҕана хаблалаах киинэ мушкетердаах мушкетердардаах киинэ элбэх буолар этэ, ону былыргы киинэлэри көрө-көрө түктэн биһиги дьэ хаабылаһар буолар. Бу кирилиэһинэн элбэхтэ сүүрэн дабайан тахсыбыппыт. Манна биһиги маннайгы учууталбыт Михаил Семенович Романов үөрэппитэ. Мин Биһи төрөппүттэрбитин, ийэлээх аҕаларбытын үөрэппит учуутал, кырдьаҕас учуутал баар этэ. Наһаа үчүгэйдик кырдьыксыт буоларга, олоххо көхтөөх буоларга, үчүгэйдик үөрэнэргэ манна үөрэппитэ уонна өссө биири этиэхпин сөп. Манна аан бастаан октябренокка киирбитим, хордуон сулуһу бэйэбит оҥороммут, манна түөспүтүгэр иилиммиппит уонна хубу дьиэҕэ Сыкыһым дьиэтигэр пионерга киирбитим. Онон элбэҕи өйдөтөр санатар бу мин оскуолам. Чурапчыны спорт уонна тэдэппит биир убайбыт, оттон биһиги ытыктыыр убастыыр убайбыт Баһылай Бэһиискэй. Кини төрүт атаҕынан ыстаныыга 70 сыллартан 93 сылга диэри уһуннук ыстаммыт убайбыт. Онон бэйэтэ эмиэ личнэй эмиэ манна Чурапчы улууһугар элбэх рекордтардаах. Онтон биһиги кининэн киэн туттабыт. Урут Ураһай общество баар эрдэҕинэ 2012-гэ этэ дуу, 11-гэ этэ дуу, туохха Чувашияҕа күрэхтэһэ бара сылдьыбыппыт. Онон мин лично убайдыын онно билсибитим. Онон убайым суумкатын, рюкзагын Москваны Москванан хүкпүтүм. Онон бу кэнники эмиэ көрсөн бараммыт бэйэ-бэйэбитигэр дьээбэлэһэн кэпсэтэбит. Хаһан ойбор наада этебин хаһан рюкзаккын хүктэрээн бырааккар диэмин хаһан эрэ баар быйыска барыа этибит диэммин ити кыратык дьээбэлэһэбит. Онон убай хатта хаһан баар барыахха хэппээ булаа диир. Хаһан дакаастаммат. Бар хуак дебит. Оһалайбыт. Үбүдегине. Бу саада да кините олох халлабыт. Рошта кей быытынан аны онна үлэтинэн аны дьоҥҥун орокко сыһытынан аны олох бэйэтин аһара барбыт киһи. Кини бараата барда илэ. Оскуола физруктуур, оскуола учууталлыыр, оскуола дириэктэрдиир, оннук бардар, онтон комсомолга киирэр, оттон комсомолтон парком буолар, онтон рабочком буолар. Онтон хаамай биир туох хыстан үлэлэспит туга диэн очолго партия оттон күүстээх буолай. Онтон ыланнар бу милицияны бөҕөргөтөннөр очолго политрук диэх курдук буолай, полит Милицияларга тохтонно баҕарда үчүгэйдик үлэлээбиттэрэ. Онно Аржаков Виктор Викторович диэн эмиэ туохтааннар. Онно мин оруона үлэлии дьаммыт үрдээн хаманнык нэһилиэнньэни общественный түмүүгэ бу баһылай онно күүс көрөлөспүтэ. Эп онтон оннук үлэлэһэн туохтаан баран онтон дьылҕата туохтааннар куоракка көһөллөр буолла дии. Куоракка киирэн бэйэтэ үлэтинэн үлэлээн туохтаах диэн баран бу те да кэлин үлэлииттэн мин хоҕорум диэн бу кини олох бэйэтин дьэ тугун дьэ булбут курдук ити бастаах хаһыатынан барар онтон хайдах араадьа хайдах сыстар онтон атыгын аны телевидение сыстан баран бу три в одном буолан хаалла инньэ гынан билигин нэһилиэнньэ да буоллун оҕолоро мин да бэйэм да буоллун арай күн аайы спорт сонуннара эпиргэ Баһа бэһискэ. Иһин ана араайын үрдэ төҥү улаатыннарбытан бара булла иитэ. Аны буоллаанын дьэ кинигэ кэпсээтаҕа туохтаатаҕара дьэ бу үчүгэйэ бутуга. Барыла туохтуур аны кини биир эрэ көрүнэн туохтаммат ээ. Холобура бу нар лүөккэ тиигэ дуу ханнык да көрүҥ буолбат. Хок кинилэр барыта ханнык көрүҥ буоллун. Аны оҕолор да гиэнэ буоллун, ветераннарга да буоллун, улахан да йобуҥҥа буоллун. Аны күрэхтэһии масштабыттан эмиэ тутулуга суох бу улуус ким эрэ аатынан күрэхтэһии буоллун, бу село күрэхтэһиитэ буоллун, республика иһинэ буоллун, оттон туох гынан буоллаҕына киһи тугун этэ да барбат улахан күрэхтэһиилэргэ. Уонна хаамай мин киниттэн бу үлэһит буолан корреспондент буолбутуттан үөрэрим диэн баар. Мин бу музейга сүүрбэһис сыл үлэлиир директорынан. Онно да баҕа диэн бу оҕолору бу хаасканы эрэ кэпсиибин. Хөп, дьэ бу кини бу маннык диэн. Онтон дьэ кинилэр бу тустубуттара, ханнык ураттэспиттэрэ, туохтара, хаһыка уруттара хайдара ынан альбом оҥорбут киһи. Хэп, оннук түгэн дьэ көстөн уотта тахалаата Попов Сиидэ Сидоровичтан Чыаппара уола бэйэтэ мас тардыһыытыгар туох ууну сылдьа сылдьыа. Ол да оскуола үөрэнэ сылдьан биэс сылы быһа тустуу туһунан ыстатыйаларын муспут. Сөп. Отугутун дьэ сааһыран баран туохтан дьэ бу бачча мунньубуппут ханнык гынар будун диэн онно дьэ ол дьаакына Виктордаах Лыыкка Валералаах били туохтааннар этэннэр да хайда буоллун Куоркун Петрович музейа бар онно Пудовка биэрдиэннэр дьэ миэхэ эрийэннэр туохтаахтар олох массыыналаах дьэ маннык фотоаппараттаах таххаммыт Көтөх муҥунан массыына булан илдьэ киирдэхпит дии. Мин тоҕо хаһыаттар бу барыта кырый да кырый. Онтон булаана кырыйаммыт туохтаабытым дьэ барыта бугул. Ити биир бугул, икки бугул, үс бугул. Туох наарда да наарда. Эп оннук наардааммын туохтааммын сүүрбэккэ оҥорбум оҥорбутум. Эп онно көрөбөр да бу Баһылай Бэйэскэй да статьялара туох да буолнайдар. Хөп, аны буоллаҕына кини бу Михаил Ильичкэ онно киирэн баран Ильич ыйдан Михаил Ильич кинини постоянно туох курдук оҥостон ханна барар, ханна сылдьар партер бэһэлэй Баһылай Баһылайскай бар. Хөп, онно туох да дьэ спорт Кэмитиэт министиэристибэ күннэрэ иннэрэ туохтара диэннэр улуус бөҕөнү нэһилиэк бөҕө кэрийэннэр туохтааннар ханна эрэ хооруу туоххара барда министиэристибэ коллегията туга буолла бартыр баһылайым барыта кыттыылаах буолла дьэ олор геннерынан ол сыйдан ыламмын дьэ араас темаларынан да аҥардас тустууну ити туох иннинэн хаалыныгаттан бион алта сыллаахтан статья таккыттан 2016 сыллаахха дылы алта буолмут. Нет, ол онно дьэ ол дьэ онно бу хааска бар уолаттарын дьэ били ити кырдьаҕастартан даҕаны буоллун, туохтан буоллун дьэ тыс тывара бааллар. Баалай Федорович Посельскай биһиэхэ бу спорт эйгэтигэр улахан ытыктанар, оннуттан элбэх үлэни оҥорбут убайбыт буолар. Кини бэйэтэ спортсмен быһыытынан эмиэ элбэх көрдөрүүлэрдээх. Бу саха ыстаныытыгар оттон Манчаары оонньууларын хас да төгүллээх призера буолар, оҕолорго кыайыылааҕа буолар. Онуттан бэйэтэ бу спорт министерствотын кытта ыкса Урукку турукаттан үлэлээн, спорду дьоҥҥо-сэргэҕэ тарҕатан, дьону-сэргэни угуйан, уонуттан элбэх тэрээһиннэри ыытан, бэйэтин бу Сахабыт сиригэр дьон чөл олоҕун тутуһарыгар, онуттан спорка сыстарыгар, оҕолор спорка сысталларыгар элбэх үлэни оҥорон кэллэ. Бүгүн биһиги кинини оттон эҕэрдэлиибит бу 75 сыллаах юбилейнай үөрүүлээх күнүнэн, онуттан кини өссө даҕаны бу элбэх бэйэтин тэрээһининэн, бэйэтин бу үчүгэй эттэххэ энергиятынан да дьону-сэргэни бу түмэн спорка улахан үлэни оҥорор турдун. Онуттан да кини чугас дьонноро, оҕолоро кинини куруутун үөрдэ сырыттыннар диэн биһи баҕа санаабытын этэбит. Баһылай Посельскай элбэх Сахабыт эрэһэригэр үлэлээбэтэҕэ аан дойду Россия чемпионаттарын, Европа, аан дойду Олимпиада курдук улахан спорка тэрээһиннэр буолалларын барытын дьоҥҥо-сэргэҕэ сырдатан кэлбитэ. Онуттан кини бэйэтэ эмиэ бу сырдатар эйгэтигэр туспа үчүгэй баҕайы суоллаах, үчүгэй баҕайы интонациялаах, оннуттан били эфиргэ Баалай Посельскай диэн тылартан дьоҥҥо барыҥ эргэҕэ барытыгар өйдөнөн хаалан оннуттан кини атыннык кэпсиирэ бу сүрдээх үчүгэйдик дьоҥҥо тиэрдэр диэн этиэхим баар. Онон өссө даҕаны инник кини үлэтэ-хамнаһа үрдүү турдун. Биһиги кининэн киэн туттабыт, оннуттан маннык курдук энтузиастар, маннык курдук спорт фанаттара, маннык курдук спортка чугас дьоннор элбии турдуннар диэн мин баҕа санаам этэ. Бу Баһылай Манчаары Хүрбэкки спартакиадатын Таатта ытык сиригэр ыытан кэллибит. Онно биир улахан проекпытынан буолбута бу биһи Геннадий Анатольевич Васильевы кытта, Модун киини кытта Сахаада спорт ассоциация көҕүлээһининэн Боотурдар көлүөнэлэрэ диэн проегы олоххо киллэрдибит. Ол курдук биһиги хас биирдии бу Сахаада спорт ассоциация иһигэр киирэр федерациялары кытта көрсөммүт, атах оонньуута буоллун, остуол оонньуулара буоллун, хотугу дэгит күрэс буоллун, сахалыы дэгит күрэс буоллун, ат сүүрдүүтэ буоллун, остуол оонньуулара буоллун, традиционнай оҕунан ытыы буоллун, гиревой спорт буоллун. Онон ити бары көрүҥнэргэ барытыгар төгүрүк остуолга олороммут, үчүгэй кэпсэтиини ыыттыбыт. Сүрүн сыалбыт-сорукпут диэн бу дьэ араас көлүөнэ спортсменнар бэйэ-бэйэлэрин ытыктаһа, убаастаһа уонна саха спордун историятыгар билэргэ дьулуһуохтаахтар. Онно үлэлиирбитигэр дьэ мин көрдүм, Баһылай Федорович оперативнайын, кини хайдахтаах курдук түргэнник материал оҥорон таһаарарыгар, ол материаллар чахчы бу дьоҥҥо норуокка тиийдилэр уонна ону түмүктээммит бу Дьулуруйар Ньургун Боотур уонна Боотурдар көлүөнэлэрэ диэн кинигэни таһаардыбыт. Ол кинигэбити Былатыан Ойуунскай алааһыгар кини балаҕаныгар сүрэхтэннэ. Уот оттоммут, алаадьыламмыт. Былатыан Ойуунскай билэргэ курдук 1924 сыллаахха физическэй культураҕа уонна спорка республикатааҕы совет председателинэн бастакыннан буолбута. Уонна бу саха төрүт оонньуулара спорт буолалларыгар бастакы хардыыны оҥорбут киһибит Былатыан Ойуунскай. Ол иһин Дьулуруйар Ньургун Боотур диэн кини саха олоҥхотун суруйбут буоллаҕына, билигин боотурдар көлүөнэлэрэ ол саха эпоһыгар киирбит идеаллары олоххо киллэрэ сылдьаллар. Эһиги көрөҕүт бүгүҥҥү күҥҥэ хайдахтаах курдук саха төрүт оонньуулара сайдыбыттара. Ону ааһан билигин биһиги мас тардыһыыбыт аан дойдуга таҕыста, хапсаҕайбыт аан дойдуга таҕыста. Сахалыы ыстаныылар эмиэ улахан перспективалаахтар. Онон итиннэ барытыгар Василий Федорович Посельскай улахан оруоллаах. Ол иһин биһиги мунньахтаан бараммыт Василий Посельскайы Сахаада спорт бочуот кинигэтигэр киллэрдибит. Онон кинини бу үөрүүлээх 75 саас сыллаах юбилейинэн эҕэрдэлээн туран бу үрдүк ааты ылбытынан эмиэ үрдүктүк дуоһуйан астынан туран эҕэрдэлиибин. Баһылай Федорович Посельскай уонна саха спорда барыта бииргэ. Ол иһин мин кинини Левитан якутского спорта диэн хос аат биэрдим. Онон кини онно сөпсөһөр. Тоҕо диэтэххэ быйыл биһиги Кыайыы аҕа сылын бэлиэтиибит. Уонна Левитан кыайыыга киллэрбит кылаатын эмиэ учуоттаан тураммыт, Баһылай Посельскай саха спордугар киллэрбит кылаатын эмиэ үрдүктүк сыаналыыбыт. Хортуоска быйыл куһаана суох. Куурусса ымыыта хаҕа буоттар. Бүгүн холобур мөттө оҕус. Бүгүн үчүгэй. Баһылай Федорович тапталлаах кэргэн, үс оҕо амарах аҕата, сэттэ сиэн эйэҕэс эһэтэ. Кини туттардыын-хаптардыын, таҥастыын-саптыын барыта чом курдук ханан даҕаны ордук хос суох, бэрээдэктээх, оҥорбута олохтоох, туппута тутулуктаах. Суруналыыс буолан үксүн айаҥҥа сылдьар, ханнык да спорт күрэхтэһиитин көтүппэт. бары хайысхалары тэҥҥэ тутан сырдатар. Үлэтин-хамнаһын сарсыардаттан былааннаан, аттаран барытын ситиһэн иһэр. Онно сөптөөх условияны тапталлаах кэргэнэ тэрийэр. Биһи олоҕум доҕорунаан, биһи дьиэ кэргэн саамай дурда-хахха киэбитинээн Баһылайдыын биһи үйэ аҥара олорон эрэбит. Аайах бу биир-икки сылынан биһон сылбытыгар тиийэхпит. Бу олох олорбут олохпутугар Баһылай оттон биһиэхэ дьиэ кэргэҥҥэ хаамай оттон биһи тутаах киһибит. Кинини батыһан оттон 77 сылтан ыла биһи көһөн комсомол партия байыаһа буолан 7-8 сиргэ көһөн үлэлээбиппит. Онно барытыгар мин оҕолорбун илдьэ барсан иһэбин. Даже армияҕа Читинскэй уобаласка тиийэммит онно балтараа сыл курдук олорбуппут. Онон оттон кини үлэтинэн-хамнаһынан биһи дьиэ кэргэн тутуллан олоробут диэн сөп. Киниэхэ туох баар усулуобуйаны тэрийэн, ыраах командировкалартан кэллэҕинэ дьэ алаадьынан, сахалыы миининэн көрсөн ахтыбыта буолуо диэн. Уонна оттон үлэтигэр киниэхэ бары условияны тэрийэн, наһаа элбэх күрэхтэһиилэргэ сылдьар, наһаа түүннэри үлэлиир. Онно оттон дьиэтээҕи условия тыыл баар буоллаҕына кини үлэтэ-хамнаһа таххар диэн мин толкуйдуубун. Уонна оҕолор эппиттэрин курдук кини оҕолоругар наһаа үчүгэй истиҥ сыһыаннаах сиэннэргэ эйэҕэс эһээ миэхэ буоллаҕына олох эркин курдук эрэнэр киһим. Онон биһи кинини наһаа таптыыбыт, кининэн киэн туттабыт, уонна таҕабыт биһиэхэ хаама сылдьар холобур буоллаа дии. Кини оҕолорун бэйэтин холобурунан иитэр. Оннуттан дьиэ иһигэр үчүгэй сылаас эйгэни куруук кини ааны аһан киирээтин кытта кини биһиэхэ оннук тугу биэрэр. Хайдара спортивнай дух. Биһи дьиэ кэргэн булаана эппиттэрин курдук спортивнай, уонна культура өттүгэр сыһыаннаах, уонна оҕолорбут үксэ юристар, кийииттэрбит эмиэ юристар, оҕолорбут эһэлэрин туйаан хатарар журналист буолан эрэллэр. Онон ити барыта салхааһыннаах, барыта кинини көрө сылдьаннар оҕолор холобур ылаллара оннук курдук. Биһи дьиэ кэргэнинэн айылҕа сылдьарбытын наһаа сөбүлүүбүт. Төрөөбүт Чурапчыбытыгар куруук күһүн аайы күһүн буолуо да сайын аайы уоппускабытыгар сир астыыбыт, куруук массыынабытыгар олордубут даҕаны сиэннэрбитин тиэйдибит даҕаны төрөөбүт дойдубутугар бараммыт күүс-уох энергия ылан кэлэбит. Кини уолаттарын олох тыа үлэтигэр, тыа сирин үлэтигэр эрдэттэн бэлэмнээбитэ. Ол курдук кини уолаттарын батыһыннара сылдьан от охсорго, массыына ыытарга барытыгар үөрэтэн, бэйэтин холобурунан иитэ сылдьар сөп. Аны кини дьарыктанарын көрөннөр уолаттар эмиэ футболунан, кикбоксанан, сиэннэрбит дуобатынан, саахыматынан, плаваниенан тэнигүшүбаатык дьарыктаналлар. Эдэр эрдэҕинэн ха олох тугун диетанын наһаа тутуһар этэ сөп. Бу миэхэ көҥүллэммэт атахпар түһүө. Даже табаарыстара бултуу ыҥырдахтарына атахпын тымнытыам диэн барбат этэ эптэ. Ону мин була үчүгэйбааты барыма барыма диибин сөп. Потому что кыдьык биирдэ сыыһа тутунна даҕаны результаты оһох кыһыны быһа бэлэмнэммит результаты оһох буолан хаалар. Уонна булаана аһыгар булааныттан улахан сириксэҥэ оһох сахалыы, махалыы наһаа үчүгэйдик аһыыр. Только бэйэтэ оттон маннык кыра оһо саалыктаах. Уонна хайдары маннык хөбүлүүр хөбүлээбэт астардаах, конечно. Кини була сахалыы миини хөбүлүүр, олох алаадьыны хымнаҕаһын иһин наһаа сөбүлүүр. Сахалыы лапсалаах олох Чурапчы этиттэн буспут миинин туохха да биэрбэт. Эптэ күҥҥэ хаста да иһиэн сөп. Оннуттан итинник сахалыы астара аһыыр. Чэй испэккэ ууну испитэ уже 5-6 сыл буолан эрэр. Уонна былаана тохтуур. Хааһыны наһаа сөбүлүүр. Сарсыарда аайы оҕолоро кыра эдэхтэриттэн кини хааһынан гречка мааннай хааһынан кини буһарбыт хааһытын оҕолоро сииллэр. Кини билигин даҕаны овсянка хааһыта гречкатын олох сарсыарда уонна сымыыты кытта наһаа үчүгэй оннук аһыыр уонна тото иһэр. Ханнык даҕаны ол оннук маннык салаат игин улаханнык тохтообот, ол оннугар дьэ хааһы хаамай хэниини биэрэр диэн кини сарсыардаттан итинник хааһын аһыыр. Наһаа көмөлөөх дьиэҕэ-уокка үлэтин быыһыгар би тото үчүгэй аһылыгы ужины эбиэти аһаата даҕаны кини иһит сууйар эттэ. Ол иһит сууйа сылдьан тугун ырыа ыллыыр. Ырыатын тылын онно үөрэтэр. Аха, уонна онтон наһаа уоскуйабын диир. Хаһан да иһити миэхэ уһуйтарбат, иһити бартын бэйэтэ уһуйар. Саҥа дьыл бырааһынньык кэнниттэн буоллун, туох буоллун. Оҕордук. Ийэлээх аҕам оҕордахпиттан хайдара олох ураты хайдара спорт, үҥкүү, элбэх баайы ыалдьыт, күлүү-үөрүү эйгэтэ этэ. Тыл эттим, ол иһин наһаа дьоллоохтук оҕордахпыттан улааппытым. Вот уонна былаана аҕабыт бары өттүнэн кырдьык холобур диэн билигин бу ити санаатахпына оннук эбит кырдьык чахчы. Олус элбэх кинигэ бөҕө, диафильм бөҕө, остуоруйа бөҕө Ити аҕабыт барыта биһиэхэ тэрийэн олус туох оҕо сааһым туох этэ маннык баай этэ ол өттүтүнэн оннуттан билигин даҕаны кини сиэннэригэр олох ураты болҕомтолоох наар кинилэргэ талаһаллар аха оннуттан туох диэн ити олох диэн хамсаныы олох диэн да спорт диэн биһи дьиэ кэргэммитигэр олох иҥэн хааллаҕа диэһэ. Ол иһин былаана мин эмиэ оҕордохпуттан спортка наһаа чугастык наһаа да спортсменка буолбатарбын спорт усан хамсаныыны өрө тутабын. Бэйэм оҕолорбор даҕаны оннук иҥэри сатыыбын. Үҥкүүнэн оҕордохпуттан дьарыктанабын. Онуттан бары өттүнэн кинилэр миэхэ туох условия тэрийэннэр наһаа үчүгэйдик оннук иитиллэн таххыбытым. Мин аҕам норуот киһитэ диэн диэн көрөбүн. Норуот киһитэ үрдээх эмэ үрдээх Көрдөххө, инник үөрэ-көтө сылдьар курдук гымман сүрдээх боростуой киһи. Чиэһинэй, боростуой көнө киһи. Оттон кырдьык туох сэбиэскэй былаас иитилээх киһитэ буолла дии. Ол иһин ити хаачыстыбалар киниэхэ бааллар. Хаһан да албыннаабат, хаһан даҕаны туох саҥа көнө киһи диэххэ наада. Биирдэ да миэхэ оттон хаһаатаабытын, охсубутун өйдөөбөппүн. Дьону кытта иисимэ диэн хайыр этэ. Ким да буоллун, туох да диэн үөхтүннэр, хаҥатыннар, эн киниэхэ утары хайама, иһит, толуй диэн. Ону да иһин тутуһа сатыыбыт буолла. Ата мин эмиэ аҕам курдук спортивный журналист буолаам дии. Ону кинини көрөн, үтүктэн барбытым диэн кистэл буолбатах. Онтон Аны күүскэ бу профессияҕа үөрэппитэ диэн этэппэппин гынан мин көрөн үөрэнээм дии. Үлэһит, аара үлэһит сарсыардаттан киэһээҥҥи дылы үлэлээн тахар. Биһи холобур оҕо дьоммут бииргэ олорор буоллахпыт дии. Онно мин утуйарбар кини үлэлиир буолар, сарсыарда турарбар эмиэ үлэлии олорор буолар. Баһылай Федорович Посельскай курдук дьон бу чахчы киһиэхэ холобур буолар. Кини маассабай спорду көҕүлүүрүнэн тарҕатарынан эрэ буолбакка, үтүө майгытынан иллээх ыал аҕа баһылыгын быһыытынан олоххо уостубат уоту уматар. 75 сааһыгар эрчимнээхтик хааман сэгэлдьийэн, дорҕоонноохтук саҥаран-иҥэрэн, элбэҕи суруйан-бичийэн олох оргуйар үөһүгэр сылдьар. Аха норуота спорду аргыс оҥостон чэгиэн-чэбдик сылдьарыгар мэлдьи кыһаллар. Физкультураны уонна спорду кытта доҕордоһуҥ, чэгиэн-чэбдик буолуҥ!